I'm not sure this is what I want to live in anymore, 'cause all I see is agradecer al festival por invitarme, a vosotros por estar aquí, por respetar las distancias y las medidas. Bueno, espero que disfruten de todo el día. Yo soy Adrián Tins y esta canción se llama Deadlines. get down one early morning, sad sound again. Yeah, it's coming, so get down. And by the time the phone rings, just let it ring, answer the machine. Just leave it to the others. A deadline on the other side. No room plow on the other line. We'll get 'em back with the only lifeline that we have left before it gets Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, and her beauty and the moonlight overthrew you.
este Covid no protocolo ou protocolo. E vou pedir axuda de novo. Vou requerir axuda do meu amigo Tranquilo. Ou alguén quere agarrar o globo? Non se pode. Ata que apareza a vacina non se pode. Vedes que rápido olvidamos as cousas. Que nos teñen que andar encima seguido, Ben, Tranquilo. Pasa aquí outra vez. Vale. Veña, Tranquilo. Abre a boca. Perfecto. Morde aí, morde. Agarra aí que quede direitinho ese COVID. Perfecto. Ben, temos aí o COVID activo. ¿Estamos pasando todos bien? Pues de fondo no se os oye, ¿cómo estáis? ¿Estáis bien? Pues vamos a seguir un ratillo más con música. And I'm whiskey bar. Oh yeah, yeah. Short out the roads, I live here in the bottle, yeah. We were down until the closing time. I found out she was no shy. Not a pretty girl so alone. She asked me, baby, may I take you home? Oh yeah. And out of whiskey bar. Oh
o sol, nos ficaremos como fijemos aquella vez. Para ti, moito ti, é solamente para ti. Quero-che moito. Dice! Quero-che moito, quero-che moito. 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 Más rápido, más! Quero-che moito, quero-che moito. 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 Moitísimas gracias para Dares. Veña, enséñame como se toca o piano. Pero que che escoita aí a xente, que che escoita a xente. Cochitos de choque. Bueno, vamos con este tema que se chama Non te cases, pertencente ao noso último álbum, o Black Album, que poderedes mercar aquí. Non se apelotonar todos de golpe, nunca vai ninguén, pero ao final do concerto poderedes mercar aquí camisetas, CDs e toda a merda que ata temos de merchandising, vale? Ojalá te manches a ropa blanca, salgas un frío sin bufanda, no se descubre o condón, e agora vou a cantar un rap que aprendí a cantar en Los Ángeles, ao lado de Mercedes. Dice así. Baby, phone, what the love my phone? What the free fire, you never do your name phone. Phone, what the love my phone? What the mata más, what the mata más phone. Bueno, espectacular, espectacular. Super eso, tronco. Mira, esas merdas da cámara, Carlos gustou máis o meu o dele, o meu, gritos e aplausos. O dele, gritos e aplausos. En fin, para outro día janeiro, non pasa nada. Gústame todo de ti, o teu pescozo, xa máis, as tuas tetiñas, xa máis, o teu umbigo e a tua barriga, xa máis, monte de Venus, vais máis, as superiores, vais máis, as inferiores, clítoris, vais máis, orificio uretral, vais máis, horquilla pulpar, ralle pa atrás, y me imagino orificial, esta
muchachita linda, esa muchachita linda, esa muchachita linda, esa pequeña Betty. Esa muchachita linda, esa muchachita linda, esa muchachita linda, esa pequeña Betty. En la casa, en la plaza, en la cama, en la mañana, en la cocina, en el coche, en el día, en la noche, en la casa, en la plaza, en la cama, en la mañana, en la cocina, en el coche, en el día, en la noche.